Now, ka ci ngat mo ma danone kwone orwenyo onyo dano ma pe danoni kwone orwenyo ento situation mo keken gin mo oweko in ibyelo lyel-lo enoni cik acwali kono waco iye ni ngo kadi lok mo keken pe iye. Kakare. Latinwa Brian ki jo ma gin tye ka nenowa, ngec ki lapeny ma itye ka penyo tye gin ma pire tek tutwal ma weko dano bedo ki aroma i komgi ma nongo gin pe ngeyo. Ne awaco ni lyel kit ma cwali gitero kwede ki lyel yone pol ma i kine tye pe omyero in ibyel lyel. Ka in ibyelo lyel ni pap, nge nongo dong tye ki cil iye. Ma ka in ibyelo ngat mo ni pap, i nge ma in ibyelo ki lyel-li pe bedo i lobo, kwone rwenyo. Man ni nongo in kwoni rwenyo dong. Kwo ka dano ma in ibyelo-ni pe in. Neno, nge wang ma dong kong dong kikwero. Ok. Mano kwer bedo tye. Ka in ibyelo lyel, di nge ni dong myero dok pe byel i ngat okene. Pe byel i ngat mo. Pe byel i ngat mo. Pien byelo lyel ma ibyelo ni dong iketo kicira tye i ngeyi. Ci kwer mene ma nongo kitimo? Kwer ma kibitimo en aye kibinongo dyel. Kibinongo nyok dyel. Nyok dyel eni kibitimo gin kwer ma kilwongo ni agwela ma inongo kikwanyo bat tung acuc. kitedi mukene kitedo mere ata ento agwela eni-ni en aye inongo ni tabo pala bedo tye, awal bedo tye, kwone bedo kwon kali in kipiyone apiya ki nyim labobot labongo ikayo lakwer bedo tye yekki. Kipiyoni ki nyim icamo ki kwon kali. Eneno pien dyel en onongo Kibino yekone i nge. Ento ka lok me lok mo, ka ce an ci nongo dong nongo myero kiket pigi manok wek ayelle ki ringo ma kadi kadi pe iye. Angeyo kwero acwali jami mukene tye calo ngo? Calo mato yat. Yat mato yat ka imiyi kene awal acel myero ityeko pien imito cango in bene nongo kwer ni imito ni ngeyi obed maleng. Ee, ci oweko i ada kit me Acholi, ka ce inen in ibyelo lyel, pien dyel man ma kitiyo kwede me kwer-ni, kibiyekone i ngeyi wang adek ka inen lato obedo latin aco nyo dano ma laco, wang angwen nongo obedo omego nyo dako nyo latin nyako. Ee, ci ka inen me angwenne-ni dong kiketo i ngeyi calo in ibyelo ngo dano ineno wa yaka dong kikwanyo. Dong jami macalo kumanno i ada i kit me Acholi kit ma iwinyo awaco kwede-ni ka ce inen pe kikwero ngeyi bibedo macalo ongon, cilo nongo tye iye, ki geng dong tye iye. Ka ce inen i ada i kit me acwali jo mukene wigi cito wil loko. Amito apok makatone byelo lyel pat ki ka inen gwoki. Makatone man onongo awaco jo ma gingweco i pikipiki. Ka iwaco ni in ibyelo ngat moni, nongo ngo mutimme? Amito amiya apopokanu maleng. In iromo tingo lyel, ento lyel cito jenge i ngeyi. Mano pe nongo in ibyelo lyel. Kwer mo bene bedo peke. Byelo en aye romo bedo ni in itweyo ngat mo-ni ki cuka i komi. Ineno wa? Igabo oko i komi. Meno nongo dong in ibyelo. Onyo ka latin ci nongo in ikaco. Kacone nongo bad latin bino donyo ki te yoti kany, tyene bene bino ngo? Bino gape i komi. Meno en aye byelo. Ma nyutti ka dano mo obino obuto abuta i ngeyi onyo obino ojenge ajenga i ngeyi, meno pe byelone. Kwer mo bene nongo peke. Ee, mano kit ma byelo ki jenge bedo kwede ca okene kit ma Culi waco kwede eno kakare kakare. Ber tutwal. Ma nyutti ki kit itingo ki cingi lok pe iye. A lok mo peke. Lok mo peke. Pingo di ngeye lok tye iye? Di nge dano ingeyo kit me Acholi. Kwer ma in itingo lyel-li bene, nen awaco ni ka in itingo lyel ma iyiko yik, kwer bene bibedo tye iye. Ma lagammi-ni omyero agam i lok mukene ma koni wan wabino bokone. Ayela pe tye. Kakare. Ber. Kakare.